Аҕабыһыннар. Аҕабыт ити наҕабыһыннар. Э, наговицыннар диэн. Быһыйар аҕабыт. Эмистэр. Уон оҕобут. Бу дьаха кыргыбай оҕонньор. Бүдүрү. Бу олох исписээн оҥотторбутум. Колхоз председателэ. Опордойден эмискэ дер Кыргыбай оҕонньор этэ. Видеоскопская Екатерина Александровна диэн. Город город олоробун. Бу пуонньа бар да. Оппунньа барбыта ыраатта биэһинигэр барбыта. Кэргэнэ бар да. Кэргэними барбыта. Оппунньа кэлэҕэ етэ. Мин кийииппин манна. Захаров диэтигиттэ. Үлүрүү кэлэн манна уотунньуктааммын мин оҕобут бетонун тиэс Бетон куппутум. Учуутал Аграфена Васильевна бар. Луиза оҕото бар. Луиза оҕолоро кэллибит бара. Бу бааллар бу. Луиза оҕолоро бу. Уон эти сиэн биир Бу сиэн Хахарап бүдүгэн аамарынылар. Луизаны билэбит ээ. Эн гүнү. Быраата оҕотох быраата. Мария Эркеннелях Мария Эркенне тастыҥ этин. Бу да сессиялаабаппыт оҕолору. Видео, видео. А, мин мин эн нөмерге сүлэрэн кэлэммин Үтүө күнүнэн манна мустубут күндү ыҥырыылаах ыалдьыттар, нэһилиэкпит олохтоохторо. Кэнчээри ыччаккыт эһигини өйдүүр диэн ааттаах Омоллоон 1941 1945 сылларга үйэтитии бэлиэтин аһыллыытын саҕалыырбытын көҥүллээн. Илиибитин өрө уунан, орто туруу дойду аһыныгас санаалаах, арҕаһыттан тэһииннээх, айыытаан аймаҕа, көхсүттэн тэһииннээх, көмүскэс санаалаах күн өркөн дьонноро, урааҥхай саха дьуордара, сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйдэхпит, Олдьуктаах бэйэбит толкуйдахпыт. Сөбүлээн олохсуйбут, олоҕу үөскэппит, дьон уруу тэниппит, дьэргэстэйгэҕин ыспыт, ытык мааны сиригэр мустаммыт сүүрбэһис үйэ дьалхааннаах сылларын үлэни өрө тутан Омоллоон нэһилиэгин Амма улууһун биир хаамай бөдөҥ улахан нэһилиэгин биир үлэни саҕалаабыт махталлаах Омоллоон удьуордара бэлиэ өйдөбүнньүк бэлиэ туруорар бэлиэ күннэригэр Болугурум сириттэн аал уоппутун аһатан, алгыстаах тылбытын анаатахпыт буоллун. Сиэриттэн таһааран Силис мутук тардыбыт дойдутун сүрэх ымыыта оҥостон илдьэ сылдьар Омоллоон удьуордара өбүгэлэрин ситимнээн үөһээҥҥи айыыларыттан сирдэрин дойдунун иччилэриттэн Туртахахха көмүскэл аччылааһын ылан өссө даҕаны дьоһун мааны ытык мааны дьоннорун үлэлэрин хамнастарын ситиһиилэрин сумнаан Тоҥ Омоллоон удьуордарыгар Уруй! Айхал! Омоллоон сиригэр дойдутугар бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ үчүгэйи түстээн алгыс түһэриллэн, күндү ыалдьыттарбытын нэһилиэкпит олохтоох айах тутан күндүлээтэхпит буоллун. Сурахтаах диэн мээнэҕэ этиллибэт. Биһиги дойдубут номохторго кэпсэнэринэн Тыгын Дархана Майаҕатта бэрт хара кэмнэригэр төрөөбүт, үөскээбит, Омоллоон диэн бухатыыр олорон ааспыт сирэ. Бу кини номохторго ахтыларынан бэйэтин кэмин бухатыырдарын курдук кыргыз үйэтин киһитэ, оччотооҕу кэмҥэ олус киэҥ ырыылаах, эмиэ даҕаны нууччалар маҥнай кэлиилэригэр кинээстээн олорбут киһи дэнэр. 17 үйэҕэ нууччалар ры кытта алтыспытын, дьаһаах төлөөбүтүн туһунан докумуоҥҥа киирбит. Чопчу ахтан Омоллоон сыдьааттара эһигитини бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн Омоллоон сылата арыллыбытынан барыгытын итиитик истиҥник Болугур нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан, нэһилиэк депутаттарын аатыттан, нэһилиэк кырдьаҕас сэбиэтин аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. За добросовестность района награждается Филиппов За оказание благотворительной поддержки в установлении памятной стелы благодарственным За оказание благотворительной Бүгүн биһиги үөрүүбүтүн, нэһилиэк быһыытынан өссө биир төгүл инники хардыыбытын бэлиэтэһэ кэлбит бар дьоммутугар барҕа махтал буоллун! Үтүө мааны күнүнэн ытык мааны Болугур сирин дьоно-сэргэтэ Үрүҥ тунах ыһыахтар үүммүттэринэн уонна бүгүн сүрдээх үчүгэй бэлиэ Омоллоон нэһилиэгэр аналлаах бэлиэ аһыллыытынан Амал ууһун баһылыгын Степан Николаевич Кузьмин аатыттан Амал ууһун депутаттарын ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн Электро сайда үүнэ туралларыгар, Сахабыт сиригэр барыта эйэлээх олох кэлэригэр түргэнник кыайыы кэлэн, кыайыы көтөллөөх Почетный гражданин Балагурского наслега. За многолетний добросовестный труд, активную общественную деятельность Ытык Омоллоон сиригэр бүгүн үйэлээх бэлиэ туран манна үлэлээбит, олорбут мэйэ аҕаларбыт, ийэлэрбит, эһэлэрбит, эбэлэрбит кинилэр үлэлэрин үйэтитэргэ бэлиэ үлэҕэ киирбиттэр үөрэн-көтөн туран өссө төгүл иһили Эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бу Омоллоон ыччаттарын уонна бу Болугур олохтоохторун эҕэрдэлиибит. Биһиги буоллаҕына бу эмиэ 2 сыллаахха Аҕа дойду сэриитэ 75 сылын көрсө эмиэ Сырдык улус холкуостар бу ыччаттара бу Болугур кырдьаҕастарын сүбэлэринэн туох туппут эмиэ Бэлиэ сквер. Ааһа. Онон буолан бу туохха Дэ улахан дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Биһиги нэһилиэкпит историятын үйэлэргэ уҥуордаан кэлэн бу үөрэтэн, төһөлөөх элбэх үлэни үлэлээҥҥит, манна төһөлөөх элбэх матырыйаал хомуллан, үп-харчы хомуллан, дьон санаата барыта биир. Омоллоон олохтоохторо Ефремова Матрена Павловна Денис Савич сыдьааннарыттан бүгүн биһиэхэ олус үчүгэй күн буолла. Уонна Денис Савич уонна Матрена Павловна ыччата бу Косиор Денисович туһунан бу айы сыллаарыта кинигэ таһаарбыппын махтанан туран. Два, три. Өссө биирдэ. Били манна кыраарыҥ эрэ. Дьон хайылыгар кэллибит. Бычыгыстаахха. Үчүгэй күһүр халлаан диэп курдук погода буолла. Маннык. Бу маамы үчүгэй көстүүлээх сиргэ биһи кэлэн олоробут, товарищтар. Онон дьэ бүгүҥҥү бырааһынньык үчүгэй баайтын ааста. Тибилин малыны оттон бу неофициальный чааһа. Онон мылыты бары билсиһэн, көстүһэн, бэйэбитин урукку омоллоон ыччаттара билин төһө даҕаны кырдьыбыппыт иһин билин омоллоон ыччаттара буолабыт. Тоҕо диэтэххэ, 4-1, 4-5 сыллаахха биһи онно оҕолор этибит. Бары. Ипподромҥа барбыт. Үс кылыы, үс буур. Хаалыннары мин кырты хойдан кэлим, малин хаалын тустуу хаалын қалдым. Үс кулах. Да, блин, жребий болуа сразу. Жребийбит көрүҥ аайы уларыйан иһэр оҕолор. Онон ордук буолар. Ата хиппит барыта барабытыгар биир условие буолар. Ыстанан көрүн оҕолор кыбыстымаҥ. Хааман кэлэн ыстанын. Көрөөччүлэр, ылдьааччылар кэлбиттэр. Погода тымныы да буоллар. Мероприятие көрөөччүлэр бааллар. Убастабыллаах неподкупимый жюри. Хотя бэтин подкупимый буолу. Тох надный. Справедливый. Справедливый и суровый. Болугурас орто оскуолатын оҕолоро уонна оскуолаҕа дьарыктаммыт оҕолорбут дьаһалыктарын оҕолор. Аччыллыы дьыллар. Икки тахар түсэлэр. Өтөчүлү Согрев диэбит курдук. О, уолаттар чөпчүкүлэрин. Болугур Баатыра оҕолорго күрэҕэ открытие иннинэ бастакы көрүҥүн Билин открытие буолуоҕа ол курдук манна үс попыткалаах олиһин наһаа өр үрүҥ тунаах ыһыахпытын аһыллыбытынан саҕалыыбыт олоҥхо ыһыаҕын уонна пока спортивнай күрэхпитин ыыта турабыт. Дьэ, Антон Евсеев. Э, молодец, Антон! Олор сүйдүк атта. Чикете. Олег Макаров. Главное зачет биэриэхэ олор. Картоска бакка. Картоска лүмүттэ бүттэ. Аныскы күрэххэ дьарҕан олор. Биир, биир. Олег, Олег, толкуйда. Андрей Кузьмин. Олус үчүгэйдик барда Андрей Кузьмин. Вчера быйыл быһыһаамый кыра астаах участник Шестаков Василий. Олох хаамый киирбитигэр. Кыра да буоллун, зачет биэриэххэ Сааскы. Иосиф икки попыткам бар. Толкуйда. Платон Гольдеров. И, и, үс, и. Попытка емула. Я не желаю, всякие попытка бар. Мадда. Умса қалды, Никита. Сискин көннөрө. Умса қалды. Үрбекки биэһэн биир. Уксабыт. Да, Павел дальше ките сырым ятады. Рейс инструмент. Ничего. О, тағана мен үдір, Антон Евсеев. Бә, Сибела Пеня. Кемнерге жарыктана кайрыттылар. Ким трассага сүүрэр, ким эришке хүүрэр, ким берекке хүүрэр, ким дегилер чеки хүүрэр, ким каттыгы деки хүүрэр барлары көрөбүн. Бу манна бүгүнкү карактерде келен кергеде хайдар болот бутар ору яйкал дие кайын. Киренлер Россия Ол бир минутта тәһәнә орунна. Барда, Антон Евсеев барда. Үс болла. Кет болла. Ағын хеллер. Биреметин судья Зилле көрөр онда әтер. 19. Арделевит Антона 19-та кейде bir минут Платон гол көрейін. Алта алаған кеғара манны хүддәк тоқ. Уступтарда анаттан Платон хүддә чөйдік. Оңынан ер тағанауыт, тағанауыт. Бу балартан де анығысты келер оңюлар бұт. 19. Бұт кетас. 19. 19. Олег Макаровка тағанауыт 19. 15 ордun бутта 16. Баран көрөр 16 бутага. Андрей Кузьмин дегеннен 15 орду да. Зачет берен надо. Onun tutum ergin 6. Алта. Алта. Алтан erginde. Андрей Кузьмин атыспеха, Абделевит Куз Андрею. Bir, молодец. Павелга, Урыйдогайын айкалдагайын. О, бир. Да ничего. Зато ордони молодец. Барыгытын тоғыз меңе халлаан алгыгар, кыттыгар кытыгар, үйәттен үрдүк айыларбыт, сырдык күстерин, алгыстаах тыннарын иңерине хайын диэн ыңырабыт. Тоғыз аттыгастаах, туламалмаган халлаан, тунара сырда, туругура тугустун. Туску! Болугур нэһилиэгин олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара, эһигини бүгүҥҥү үрүҥ тунах ыһыахпыт арыллыбытынан, бүгүҥҥү күрэхпит Болугур Боотура буоларынан, Өбүгэ оонньуулара диэн оҕолорбутугар быйылгы бастакы күрэхтэһиибитинэн барыгытын Болугур нэһилиэгин дьаһалтатын нэһилиэк депутаттарын ааттарыттан уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Бу оҕолорбутугар биһиги нэһилиэк тэрилтэлэр ааттарыттан кыракый сэмэй бэлэхпитин туттарбытын көҥүллээн. Аммалар үс миэстэ буолууларын аҕаллылар. Уонна теоретическай конкурска спорт туһунан аха билиҥҥи историятыгар Алиса Филиппова наһаа үчүгэйдик кыттан Амма улууһугар үһүс миэстэни аҕаллылар. Эҕэрдэлээн иһин! Үчүгэйдик хаачка түһэрин! Виктория уонна Ньургуяна Кузьмина, Алиса Филиппова наһаа үчүгэйдик кытыннылар оҕолор. Бу аҕыйах хон 5 хонугу быһа куоракка спортивнай форма ылан наһаа үчүгэй форумҥа кыттан кэллилэр. Өссө биирдэ эҕэрдэлээн оҕолорбутун! Федотов Игорь, Максимов Алексей, Новиков Виталий, Петров Валентин, Устинов Прокопий, Федотов Андрей, Федотов Егор, Яковлев Михаил, Константинов Павел, Кузьмин Степан, Ксенофонтов Михаил. Никита Лелека надо, Куоттарымыка надо, Кисяка надо. Дядя молла, киси волла. Бо барда барда. Биир икки сытта, биир пиэчэ биир икки сытта. Үлэлэ хатаданнара түгэр диэн буолла. Тэбистэн буолла, тэбистэн буолла, мас ортотугар турар кимдааны. Бу түөр диэн буолла. Пиэт бу түөр диэн буолла. Бу түөр диэн буолла, Никита тутар, Никита тутар, Никита олохсабат. Бу масыры го. Тардаға тутта, тардаға тутта. Үлэлэ диэн буолла. Үлэлэ диэн буолла. Дьэ, барда. Киси барда, киси барда. Витя Лалиев, Витя Лалиев, Антон тутар. Антон тутар. Витя Лалиев, Антон тутар. Оп, стойкаларгын Антон. Тутар, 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 тутар. Антон. Үлэлиир, Витя тутар, тутар. Ола, анна чеситтен бисте. Тарбаққа үлеләнір. Тарбаққа үлеләнір. Оп! Бастакы маһын сылгы тардан ылла Витя Иванов. Ата тахын кандар эми. Антон Налиев. Антон Налиев, Антон Налиев, Антон Налиев, Саби Витя валла, Саби Витя. Антон Витя Bir birge. Үс киси атаға ньютуар спор мастера. Онна бүгүн биһиги түһүлгэр телебе киэргетиэҕэ улахан Витя Витя балла. Давата! Давата! Туда, туда, Витя, туда, Витя, туда, Витя. Витя жатырмады. 2-1 ахсаанынан кыайыыны ситистэ Антон Евсеев. Антон Евсеев. Я. Чалкай кыайыыны ситистэ. Онна халкы иннин диэки баран иһэр. Ахсаан биир нуурга Петя туутуйар. Никита тутта. Никита тутта. Биир икки. Спорный. Судья спорный берді. Наһаа бэйэбит уолаттарбытыгар. Никита Ахсаан биир икки бииргэ кыайыыны ситистэ Петя Семенов. Эҕэрдэлиибит Петяны. Петя Семенов. Эҕэрдэлиибит. Дьэрэ. Давай, Андрей! Андрей. Андрей үлэлиир, Андрей үлэлиир. Витя таһыйса, Витя утарылаһар. Витя аралаһар. Кэрэ, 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 тэбис тэҥэ киирсэллэр. Тэбис тэҥэ. Туора барда, туора барда. Оо, диэн манна хаатырда. 1-0 ахсаанынан кыайыыны ситистэ Витя Иванов. Эҕэрдэлиибит Витяны. Бэһис торбос. Бэһис парата. Бэһис парата. Антон ду Петя ду. Антон Петя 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 Антон Петя Петя Анара Петя Кыайыны ситистэ Петя Семенов. Илиитэ тахсыбыттан икки илиитэ киэннэр таҕыста диннэ. Тераким ханнык уолга ыайдарар оттон ыытыыбы хаатыыбы сигнал буолла. Барда! Евгений Сирэбит! Сирэбит! Кыыспыт тары сүүрэ бурханата кыысыбыттайа. Барда, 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 Андрей Кузьмин! Витя, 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 Витя! Дьоро курдук быһыйдарбыта Бурханатан 100 метринен ичаас элэрден кэллэр. Кыыстара даҕаны сүүрэ Бурханатан кыыс эбит. Кыайыны этистэ Витя Иванов. Бастакы кругка. Кыайыны этистэ Витя Иванов. Эҕэрдэлиибит. Дьэ, бэлэммит. Барда. Свисток тыаһаата. Киси аҕаланна. Киси аҕаланна. Антон. Антон охсор. Антон буккуйар. Онон аҥытыллаанна. Так. Кыайыны этистэ Антон Евсеев. Эҕэрдэлиибит Антону. Он иннин диэки барар. Линияны көрүөххэ наада. Антон! Аха. Да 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 калла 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 калла. Ала тағаттан иннен оғонно Платон атағаттан. Кыайыны ситистэ Антон Евсеев. Эҕэрдэлиибит. Он тики баран хаалла. Прокопий Иванович! Прокопий Иванович! Прокопий Иванович! Маннык баран хаалла. Олег барда. Олег барда. Молодец, нафиг. Олег барар Олег барар да барар. 6 метре. 6 метре болду. 6 метре диэн сынньанар. 6 метре диэн сынньанар. 6 метре болду. Есипке таһалабыт. Петровка самый кыра болбутугар. Таһалабыт. 100 метре. Оҥордо. 100 метре болду. Оны сынньанар. Сынньанар. Жерден аҕыс 9 киилэлээх ыйааһыҥҥа 78 киилэлээх кул арыы ыйааһыннаах буолуохтаах. 110 метрини барда. 110 метрини барда. Есим Гольдеров таһанабыт. Есим Гольдеров кыра болду наһаа үчүгэйдик барда. 104 буолла. 104 метр буолла. 104 метр буолла. Есим Гольдеров. Дере. Барда. 104-ни Олла саккы седарсы барабын диир. Есим Гольдеров наһаа үчүгэйдик лаппыта. Запатын үчүгэй бадык туппут. Оннуттан оттоҥороктор. Сайыҥҥы онтугаатын бысхаҕар тематтайын сүүрэн куростугут. 230 барда. 30 буолла. 200 төтөҥө чугаһатта. 200 төтөҥө чугаһатта. Есим Гольдеров 204 метр. 204 метр буолла. 204 метр. Бу барда, бу барда. 205 болла. Оны урда. 206 evet. Yeşil Golderov katağına быдыдысты. Евсеев кенетте Платон Golderov кирияға. Платон Golderov нахажерді кисе айдар. Вчера манна көрүөххэ, истинное лицо, истинная молодежь. Играх кергете кэллэ Леонид Филиппов. Дыгын әлдің кайылара бигине балыгур балыгур да пети чапыт. Вне зачета кыттабын ден ол эхил күрәктәһәбин быйылгаттан хагалыбын ден бәйтин настройкалынан бәйтин тургата кэллэ. Дальше Денис Месиков. Балыгур батырын кайылага. Василий Василий Максимов, долгуялын Василий Максимов, Владимир Тимофеев, Джулус Сафронов, Благодарю Кайла, Хуана Владимир Хлопков. Тәртелер битигер, түрбелер битигер, баргытыгар улахан мақтал, манның бары түмсүлә кулы бары олорбут туһугар, жомбут туһугар, нехилекпит туһугар, үлелехайын, хамныхайын, чоғны бияха сайды келе, чоғны биһиге тупсууппут, манна бары түмсүлә кулы күнеде канада. Да, Джулус Сафронов, хагалата, тагыныбыт! Күрәкпет булур батыр аланда. О, Wallah, video бата. Бекке отут. Бекке отут. Сүрбекке. Заступ. Заступ кем? Башы тахна батыда. А, красив тахна батыда. Вот. Да, екип. О, это тура урокта. Bueno, кастанарна хачы. Баскетбольный көрсөтө, баскетбольный көрсөтө. Мәшине толугу кастан кийинде биле. Александр Афанасьев. О, лоғын чөйді барта Денис. Леонид Филиппов. Ай, сен молодец. Пять. Күпеш. Владимир Охотов. Болур Батырын призера. Чутча чемпион боласыз. Чоғар кәңген баран качестводан икки место oldu. Опа! Олон жүзі батыр. Балта dördün iki. Да, молодец, Жулус. Жүзі батыр. Бейіз отут. Күлбей сатут. Ой, Василий. Аддара. Денис Месников, Балгур Батырын чемпиона. Владимир Охловков. Ол кәлді Леонид Филиппов. Айсен Афанасьев. Денис Местников. Вова Тимофеев. Василий Максимов. Дулустан Сафронов. Раз, два, три, вода. Бағалана. Bir. Ағаныс. Бадда. Вова Холовковка. Аз билги спортсмен тус-туспа төлбө олары балугур нәһелегер төлбө. Опция хәтте төлбө. Балугурга бар. Аны оттон ол оттугунан аз билги төлбө олары участниктер төлбөлөр да декат. Билги участники бейди көтүктө. О, к самому. 15. Олақтарды үжігай. Bir minute төрт өкінді. Оу, дара. Төрден. Төрден. Бет. Ойын Денис Кутуга бе. Дальше вида Внимание! Раз! Баран саабакка. Уйна наада хүннөөчүгө онон топ. Бу Болугур Баатырыгар бастыгытын киисер. Бастыгытын киисер. Ши-ши. Өрдөһө күнне барда. Браво. Манна бу бүгүнгү күрэх киэбитен үстэ төттү киисибит олаттар. Болугур Баатыр кииси туолатта баалла. Бэт, бэт, ничего еще. Хас болла? Төт. Төт. Шөй. Масылды бите киисер. Тутар, тутар, тутар. Чуварга! Көпүгүт Айсен Аваназия! Үйгә топ булыкта. Эппетнесте Бөле тутта! Айсен тутта, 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 тутта! Тутта! Коттара калысты. Я ничего. Икки бирасаннан кайны дисте Леонид Филиппов. Он тәннебет, тәннебет. Асан бир болга. Да, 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 тәбис тәгә Тәбис тәгә Василий Леонид. Тәбис тәннәр. Леонид тотар, Леонид тотта. Тотта. Икки ноласаннан кайны дисте Василий Максимов. Бәгәт Онна мумутук. Так, мастер дehini көрдөбүт, ыстаныны көрдөбүт, икки көрүнгө батырдарга. Ала үчү күстәк кишилер болдар. Оны көрдөбүт, мастер дehитер Василий Максимов хүрдә чалкы кыйылыр көрдөрөн пока бастата. Ыстаныга Леонид Филиппов чалкайды ыстаны мен 30 метре тахынан барда. Оны тобо Владимир Тимофеев ыстаныга мен хачу сенсация көрдөрдү. Ыстаныды көрдүк. Тутум эркиге мен олаттар. Уту Үшөй байтыгар кийдилер, манна ме Леонид Филиппов араха кайды улах. Окоман билин тоқта билбек турар. Оттар долгуян оттар буттар иммила жөө болобли. Бера. Беға Батыр Балагур нехедегин спорт ветераннарын турорбут анал биристере туттарылар. Сымса Батыр Ама түмсүйда турорбут бирихе. Салаячы Шестаков Прокопий Иванович. Смирников Руслан Викторович. Турорбут анал бирихе. Сафронов Джулустан Большевич, Турорбут бирихин туттарар. Выпастар быть. Сата Батур аналат туттарылар. Бирии турорбут Ларионов Сергей Александрович, народный депутат, ону кытары лорд директора. Школатын үйренәтчилерин иккертыларыгар ытыллыбыт, өбүгө өтнюлара спорт сахалы көрүңнәрин күрәктәһиитигер, муңутур кыйыла хаатын ылбытың иһин. Мотоцикл Регул 209. Туттарар Аммалуус Главата Степан Николаевич Кузьмин, ону кытары Бологор үлэһит эдэр ыччаттара. Мотоцикл Регул 200. кыттыылаахтара, көрөөччүлэр. Киин нэһилиэккэ бэйэбит уолбут Филиппов Леонид Алексеевич кэлэн бэйэтин Жеребенок 2023 сыллааҕы бэйэбит уолбутугар Дыгын оонньуутун чемпионугар Филиппов Леонид Алексеевичка туттарабын көҥүллээн. Кыахтар бырааһынньыктарынан кэлбиттэринэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Уолбутугар, спортсменнарбытыгар биһиги аймахтар эмиэ приспытын туттарабыт. Этиллибит тылларга кыттыһан тураммыт биһи Вова Дьоҕомуйа барда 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 Хлопков Вова Хлопков барда Вова Хлопков барда Денис Бесиков Айсен Владимиров Удуу дигити көтөр финишка Тиийдилэр Финиш буолла. Өһөс торбоско Василий Максимов Түстэрдэ киси валла аҕаланна Саҕаланна. Айсен Афанасьев. Билем деді. Дьэ, барда. Денис Бестиков соһор. Вова өсөһөр. Бастакы кыайыытын ситистэ Денис Местиков. Оны халкы барар. Өһөс торбос барда. Вова тутта, Вова тутта. Вова тардар. Вова тардар. Тутта. Владимир Холоков тутта. Тимофеев, Вова Тимофеев тутта. Тебистеннер, тебистеннер. Вова декеле bağladı. Леонид Филиппов декелер. Дере дере тебистеннер, Вова тебистеннер. Ким дьэ ньоҕойдоһуу буолла, манна ньоҕойдоһуу буолла. Дьэ ким? Ньоҕой. Оо, дьэ. Кыылах. Кыайыны итистэ Леонид Филиппов. Опыт ата опыт. Дьэ, хааланна. Айсен Афанасьев соһор. Дьулустан өсөһөр. Дьулус өсөһөр. Айсен үлэлиир. Дьэ, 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 дьэ. Тэбинэбит, тэбинэбит, анньынабыт илиибиттэн. Дьулустан Сафроновту Денис Айсен Афанасьевту. Дьэ, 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 дьэ. Онно кыайыны итистэ Дьулустан Сафронов. Айсен Афанасьев мүччү баран хаалла. Онно алхыы барабыт. Саҕаланна, саҕаланна. Киси аҕаланна Леонид Филипповты, Денис Мельчиковты. Дэ, хаттах. Дэ, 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 дэ. Дэ, Денис Чекилов ааланды. Леонид Чекилов! Ээ, куда тем болла, дя. Икки тэбистеннер. Уяаннара тара бара була буолаттар. Дэ, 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 Денис үлэлиби, Денис үлэлиби. Онна кыйыны этисте. Денис Песников, эҕэрдэлиибит. Көхсүлэр хараарыдлы кумаарданна. Да, Денис картын хэньэни түстүн. Ол билигин киисибит киисэ тахсыбыт киигэ да кыһырдах. Хэньэлэхти киисэйдер. Денис Местников. Денис Местников. Кыайыны итистэ өс торбоско муҥутур кыайыылаах буолла Дьулустан Сапронов. Эҕэрдэлээн кэбин. Денис Местников эмиэ эҕэрдэлиибит. Үрдү атаҕыттан ылла. Уонна бастакы кыайыытын Василий Максимов сурунна. Хапсаай диэни билбэт уолатты киирдилэр. Төбөлөрү тарбаналларында. Киирсибиттэрэ сүүрбэ төрт күндэ буолла. Хапсаайга. Дэрэ. Дьулустан Сапронов тутуста. Аха. Владимир Тимофеев кытаанах. Владимир Тимофеев кытаанах. Умса баттатыма. Оннаҕанаты ыллаттарда. Очко! Воваҕа очко! Биир очко. Вова Тимофеев до Дьулустан Сафроновту. Тутуохха наада. Дьулус тутуһаары гынар. Кимэн киирэр. Кыылаах. Владимир Хлопков, Денис Филиппов көрөр. Уол илиитин атаҕын. Топпа, атахха, атахха киирдэ. Дэ, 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 дэ. Атаҕыттан ылла, атаҕыттан ылла. Дэ! Сыа хамсаныы болла дэ. Кыайыны итистэ Леонид Филиппов, опыт аты диэн опыт кисиге самай чаҕылхай хаҥалас хапсаҕайга. Оппа! Түргэн. Кыайыны итистэ Василий Максимов, 16 уорне. Денис Филипповка Дьулустан сапралатты. Дьэрэ дыгын чемпионын кытта Дьулустан тутуһар. Чемпион Қалтырыян аттан алқас тарыян түбен Дьулустан кайтырыны беребисте. Кайыны етісті Леонид Филиппов. Күөх мунуктан Василий Максимов, кыл Леонид Филиппов. Дere, тутугу болары гынна. Кесибиттер 2 минута болла ровно. 2 минута болла. Кесибиттер 2 минута болла. Да, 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 кири болла. Да, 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 да. Сыха калсаны болла. Да, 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 да. Леонид Филиппов, Василий Максимов. Да, да. Онда кайыны етісті Леонид Филиппов. Yandık. Нажы кесені көтеттілер. Ағадда Леонид Филипповқа. Уже түргенlik бағалығыт. Опа! Денис Местников лаппыйда. Табуғар урда, табуғар урда. Тоғуғын сәтті келе. Тоғуғын сәтті келелі тас. Самара тас. Денис Местников үйе лаппыйда. Сталава тягата Денис келе сүсүбе келе. Тягаға, штангаға мастатыгытыгар. Сталава тяга ден. Сүсүбе келе Денис Местников спокойно тадар. Кене тардыга. Она ата тягава күйе. Сүбе метр. Сүбе метрне барда. Александр Петрович аған ер куругун. Эвени херенна. Төрдө метре, ровно төрдө метрене Денис Местников урда. Тағын лоп курдук бир круга гана. Э, бу да күстө вакты бере кайын, энергия кадя. Эрчимнакты кадактын, лаппыйда, олок спокойно кадакта. Спокойно лаппыйда. Дере, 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 кадакта, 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 кадакта. Үтө тугун урон надо сөйтүк. Бәті болуға, бәті болуға. Да, үс муннукту урда. Үс муннукту урда ванна. Барда. Воваға тағаны қайын. Дере бейедер кескенле вопутыр. Аха, өссе лаппия бінжеті. Өссе лаппия бінжеті. Олаттар Барда, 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 Вова жөйбе, сүйді метріне барда, сүйдеттен таққаны барда. Сүйдеттен таққаны барда. Дара, сүйді 2 метріне барда бана, сүйді 2 метріне. Дара, орайдымы да қалдымы бағанасы бейді. Лаппия қаландында. Evet, таққана қамтыры, таққана қамтыры. Сүйді метрі. Ома жекеле балдар тоғылап көп теке. Оба, дара. Атыны келгетен көрөккө. Салгы булағанды кейді тазандыгар. Тоғын сәтті кейі. Ұяғына. Кағаты боба. Боба ағалата. 10 метріне барда Вова Хлопков. Сүрбе метр ачуға Тояр, тояр. Сүрбе метр болды, сүрбеттен тағыста ванна. Үтінде барақта. Тие баралап. Оппа, сә үйе барағар. Үйе барағар. Сүрбе метріне чуға атта. Сүрбе метріне. Сүрбе метр болды. Сүрбе метр болды. Тағына өт, айсеңге тағына өт. Тас нигыл тас, тас нигыл тоғын сәтті метр. Уя, тоғын сәтті келі тас. Уяғына. Алтоңы қалда Жұлыстанға түсті. Өтісті Қазақстанның беріне қайын олаттар бұтығары. Әйдер әрченде олаттар бұтығар. Уруйдоқай мақалдоқайын бейін жүргемдің келген айдаларғар. Жұлыс сапырана бұ қағаз тәті көлін. Төт тәгөлін болу бұл батыры күтті айдар бұл төт тәгөл, төт тәгөлін. 80 метр болла. 80 метр болла. Дьулустан Софронов. Нигылтас. 2 минута төрдөн. Биреметин этен эбит. 2 минута бэхэн 10 секунда қалла. Атақана қамтар. Бу. Да, время кетті. Таға түспес сергер судьялар ағалдар белекейлер. Василий Максимов, Леонид Филиппов қалдыр иккиге. Сәтті көрінтен бүтән көрінмөт. Болугур Батыра сәттіс төгілін. Үтілдер бұйыл. Оны оларға бастығы төгілін үтілінна. Олар бұтын көрдібіт. Онуттан оғылар эме убайдарыттан үйренен иһэллэр. Лаппыяры гынна Алла. Олла. Ола үөһэ үөһэ көтөхтө. Үөһэ көтөхтө. Василий Максимов көтөхтө онна аргыяй. Дегәрәнетен бары турда. Төрт метра. Василий Максимов барда. 6-10 метр болду. 6-10 метр баран. Василий Максимов. 6-10 метр. Лаппыяры гынна. Азын темирары гынна. Я. Ödakta. Олы үйе тахатта. Онда батта. Билеме батта. Сағалата да судьялы билеме батта бердер. 3 минута. Онда ja. 4 метр наан, 5 метр наан, 6 метрға чубахата. Тағанават этистehen, Леонид Филипповка. Вот. Итеренни болуқтан, жара? Балагыр Баатыра 2023 сыллаах күрэхтэһиибит наҕараадатын саҕалыырбытын көҥүллээн. Ол курдук, сым спорт сахалыы көрүҥнэрин Балагыр Баатыра 2003 сыллаах күрэхтэһиитигэр көхтөөх кыттыын ылбытын иһин. Киниэхэ уонна ону тэҥэ Матрена Ивановна Григорьева Чугдараттан народ эмчититтэн саха быһаҕа. Кус быһый анал аат иҥэриллэр Местников Дениска кыттыыны ылбытын иһин. Местников Дениска туттарыргар ыҥырабыт Ксенофонтов Михаил Губ ЖКХ Балагур Балагурдааҕы салаатыттан эмиэ специальный приз. Тимофеев Воваҕа наҕараадатын туттарарыгар ыҥырабыт Болдеров Борис Нюргуновиһы. Инженер ГУП ЖКХ Арсия Корякин Александр Ивановичтан шуруповерт Метабо. Туттарарыгар ыҥырабыт Смирников Виктор Владимировиһы. Сафронов Дьулустааҥҥа инструментов Макита. Балагур нэһилиэгин главатын. Киниэхэ Ил Түмэн депутата Федотов Руслан Еремеевич. Бэлэҕэ электрогенератор бензиновый. Сүрбэ үс сыллаах күрэхтэһиитин муҥутуур кыайыылааҕынан Афанасьев Айсен буолла. Киниэхэ бириис туттарарга ыҥырабыт Ксенофонтов Михаил Петровиһы уонна Балагур түмсүү салайааччытын Викитярова Маргарита Михайловнаны. Супер приз! 2023 сыллаах көрүөх убаһа Афанасьев Айсеҥҥа баһылык Петров Андрей Никитич анал аат бирииһин уонна мүһэтин туттарар. Бары да наһаа үчүгэй күрэхтэстилэр. Спонсордарбытыгар Айсен Айсен Афанасьев. Корякин Александр Иванович, главный инженер ГУП ЖКХ «Россия». Робертович, руководитель муниципального казенного учреждения Финиш ханна баар эбитэ буолла биллибэт. О, торудаттар эбитти. Күндер күндер иккис. Күндес. Күнжаға